Assalamu alaikum. Please watch this video. Meherbani gorí e video wa zucce goille tákile ar skip no goijjó. Cúruttu zodi só, tuáñttu zodi life or mazé zodi duk no faitó mone hoó de tákile. Añára beggúne life or mazé yián sai de, añáttu uggúa bála bondú tók, ar uggúa bála lover tók, ar ekkán bála job tók. Kintu añára híin basí loite dhoóñr dhoóñr búl ókkol gorí. Aijja fuañijjar babote hoiyúm de, kiyólla hén hoilé, añáráttu tin borat gorí life ore ek borat cómot fuañijjagiri góror mazé zagói. Añára ze kissú cíki, kissú fuañijje tuáñre komzur banai félaibo, ar kissú fuañijje tuáñre bahádur banaibo. Tuáñr héçe honikka aite fuañijja fuain aibó de, añí bála, añí hóraf, héen hoi no aibó. Kintu tuáñr zeéñtte niki fuañijjagiri goríba, éñtte thinking bála foribó, ar tuáñr choice bála foribó. Tuáñttu best friend banaibar age 100 bar báfa foribó. Best friend ókkole tuáñr life ore dóngco gorí fare, tuáñr life ore develop ó gorí fare. Toi tuñí búl no goríba de best friend choice gorár mazé. Ar lover, lover ókkole depression ot félai fare. Ar tuáñre kissú gorí no faribó, cúde depression ot félai faribó de. Kintu depression ot zodi foitto mone hoó de, please follow. Meherbani gorí añár hotágin fúno. Zeéñtte niki tuñí uggúa maiyafuar femot foribá, cúde ekká gorí hotá hoibá ze femot no foribá, 100 bar báfo. Añí ki ibáre loiyaré kúci tákiyum de, náki kúci no tákiyum de, ibá ki añáre monottú laf gorédde, náki sokor azzu maredde, náki cúde hánor azzu maredde. Yar age uggúa añí video banailám lafor babote, laf gorár, laf lagar babote. One zodi añár description or mazé link di diyé, zodi video saito mone hoó de, please saiba. Lover ókkole yó tuáñr thinking develop gorí fare, ar tuáñr thinking ore weakness banai félai fare. Kissú kissú manúic añár life ot erinme dekí lover or zoriya fura life foijjonto dóngco gorí de, héndilla lover añár life or mazé dekí. Tuñí yó héndikka no boinno, héndikka zodi bointo mone hoó de tákile please añí diyan hotá hoiyúm, hotágin fúniba. Ek lombor or mazé zeéñtte niki tuñí uggúa maiyafuar femot foribár start goró, please 100 bar sinta goríba. Añí ki ibár loi cúde náki hotá hoibólla laf gorídde, náki añí zindigi goríbolla laf gorídde? I am 100%, I 100%. Tuñí zodi cúde laf goríbolla zodi hotá hoó de tákile, tuñí ek din no ek din hámaka hocthot foribá. Ar tuñí hocthot foribá, zodi tuñí nizor life olla, zindigi goríbolla zodi laf goródde tákile, tuáñr thinking zodi negative ói de tákile, tuñí zeéñtte niki ibáre laf gorá start goijjó, héñtte tuáñr thinking beci strong ówa foribó. Foroforti zano hoctho no fofán. Assalamu alaikum.